Halo everyone, saya akan jelaskan terkait pendidikan kesehatan tuberkulosis paru. Saya Iwan Budi Santoso, NIM A0021138 kelas 2C. Mari kita simak bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, perkenalkan saya Iwan Budi Santoso, mahasiswa dari Universitas Bama Daslawi di Bangku. Jadi tujuan saya kesini untuk membuat video berupa memberikan pendidikan kesehatan buat Bapak Ibu sedoyo. Nah, pendidikan kesehatannya yaitu mengenai penyakit tuberkulosis. Nah, sebenarnya nama Bapak siapa, Gi? Nama Bapak siapa? Snadi. Bapak Snadi. Nama Ibu? Ibu Dima. Baik. Jadi saya buatin video. Saya butuh waktu 30 menit kurang lebih seperti itu. Sebelumnya Bapak Ibu tahu tentang penyakit tuberkulosis? Tidak tahu ya? Baik, saya akan langsung jelaskan Gi. Jadi ada media yang namanya apa itu tuberkulosis? Jadi tuberkulosis itu penyakit menular yang disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis. Kondisi ini dapat menyerang otak, kelenjar getah bening, sistem saraf pusat, jantung, dan tulang belakang. Namun infeksi TBC paling sering menyerang paru-paru. Kemudian lanjut. Nah, untuk tanda dan gejala TBC sendiri itu ada 6. Yang pertama ada batuk yang berlangsung selama 3 minggu atau lebih. Yang kedua ada nyeri dada saat bernapas atau batuk. Terus yang ketiga ada berkeringat di malam hari. Yang keempat hilang nafsu makan. Yang kelima penurunan berat badan. Dan yang keenam demam dan menggigil atau kelelahan. Lanjut. Nah, bagaimana sih Pak Bu cara penularan penyakit tuberkulosis tersendiri? Nah, di sini dijelaskan ada melalui udara. Jadi kalau orang batuk dan orang itu punya penyakit TBC itu bisa menular. Yang kedua lewat berjabat tangan itu bisa juga untuk menular TBC. Yang ketiga berbagi makanan, minuman atau sikat gigi. Terus yang keempat menyentuh barang-barang seperti dudukan, toilet, pakaian atau spray. Nah yang terakhir berpelukan atau mencium orang yang terinfeksi. Di sini dijelaskan juga mengenai penyebab penyakit tuberkulosis. Penyebab utama adalah bakteri yang disebut Mycobacterium. Dan itu ada sejumlah faktor risiko yang meningkatkan peluang bertular bakteri penyebab penyakit TBC meliputi penderita diabetes, penyakit ginjal stadium akhir. Kemudian ada malnutrisi, terus ada perokok dan konsumsi alkohol untuk jangka waktu yang cukup lama, diagnosis HIV atau memiliki situasi lain yang membahayakan sistem kekebalan tubuh. Terakhir ada berpergian ke daerah dengan tingkat TB yang tinggi juga dapat meningkatkan resiko tertular infeksi bakteri. Nah Pak Bu, di sini juga dijelaskan tentang pengobatan TBC ya. Pengobatan TBC itu terbagi menjadi 2 fase, yaitu fase intensif, waktunya selama 2-3 bulan. Untuk fase lanjutan, waktunya 4-7 bulanan. Nah, terus untuk paduan obatnya yang digunakan terdiri dari obat utama dan obat tambahan seperti itu. WHO adalah rifampicin, INH, pyrazinamide, streptomycin, dan ethambutol. Itu yang dianjurkan oleh WHO. Lanjut, Bapak Ibu, sini juga dijelaskan mengenai pencegahan tuberkulosis. Nah, jadi kalau Bapak Ibu untuk mencegah penyakit tersebut, sini jelaskan yaitu yang pertama ada makan makanannya bergizi. Kemudian yang kedua membuka jendela rumah agar bisa mendapatkan ventilasi udara yang cukup baik. Yang ketiga mendapatkan vaksin BCG bagi anak usia di bawah 5 tahun. Nah, misal Bapak Ibu ada anak usia di bawah 5 tahun, segera diberikan vaksin BCG untuk bisa mencegah penyakit tuberkulosis. Kemudian menjemur alas tidur agar tidak lembab. Jadi sering sekali orang-orang itu kadang tidak menjemur tempat tidurnya. Jadi untuk pencegahan TBC itu sering menjemur tempat tidurnya. Kemudian tidak merokok dan yang terakhir adalah rajin berolahraga. Nah baik Bapak Ibu,
barusan sudah saya jelaskan mengenai pendidikan kesehatan penyakit tuberkulosis. Nah, sekarang saya tanyakan kepada Bapak Ibu, apakah Bapak Ibu tahu tentang penyakit tuberkulosis? Penyakit maksudnya lewat udara Pak, lalu panasan. Iya, jadi penyakit tuberkulosis adalah penyakit yang bisa menular ya Pak ya, bisa menular dan mungkin bisa berada di bakteri. Kemudian kalau untuk cara pencegahannya bagaimana Ibu? Apa nih? Pencegahan penyakit tuberkulosis ini? Ya, hari ngomong kayak mau tadi sawah. Yang penting metu keluar lah. Lagi sering aktivitas dan mungkin olahraga juga. Baik Bapak Ibu, selesai sudah ya jelaskan mengenai pendidikan kesehatan penyakit tuberkulosis. Nah, di sini saya ada namanya leaflet Bapak Ibu. Leaflet itu mengenai ya cara pencegahannya, definisinya, pengobatan dan sebagainya. Nah, ini Bapak Ibu terima. Ini nanti bisa dibaca ya kalau waktunya senggang. Nggak bisa maca sih. Nanti Masa bisa berjalan. Nah, seperti itu. Baik, sudah selesai ya Bapak Ibu. Terima kasih atas waktunya. Semoga bisa membantu dan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah. Terapi komplementer teknik bakteri efektif. Apa sih manfaatnya? Yaitu untuk membantu mengeluarkan zat pada jalan pernafasan. Yuk kita simak bersama. Baik Bapak Ibu, kemarin saya sudah kontak waktu ya mengenai penyakit tuberkulosis. Nah, sekarang yaitu saya akan memberikan edukasi mengenai teknik batuk efektif. Tujuannya yaitu untuk bisa mengeluarkan sekret atau dahak yang berada pada saluran pernafasan Bapak. Nah, seperti itu. Baik, nanti untuk waktunya saya butuh 30 menit. Apakah Bapak Ibu bersedia? Baik Bapak Ibu, saya terlebih dahulu mengajarkan bagaimana cara teknik batuk. Pertama, kita bisa minum air hangat terlebih dahulu. Nah, setelah itu kita bisa melakukan nafas dalam. Kita menghirup nafas lewat hidung, ditahan 1-2 detik, kemudian kita keluarkan nafas, kalian kita batuk langsung spontan gitu. Diulang selama 3 kali. Nah, yang ketiga kali kita menghirup nafas sama seperti tadi melalui hidung, ditahan sampai 1-2 detik, kemudian dikeluarkan dan dibatukan sebanyak 3 kali. Seperti itu. Tangannya ngomong batuk pinter lo. Kemudian tarik nafas, iya tarik nafas, keluarkan, dibatukan. Tangannya ngomong. Nah, seperti itu. Diulang sebanyak 3 kali ya. Baik. Baik Bapak Ibu, tadi sudah dilakukan ya secara mandiri. Bapak dan Ibu sudah tahu mengenai bagaimana teknik batuk efektif. Nah, setelah ini apakah ada yang ditanyakan? Alat takon tidak ada. Demikian ya Bu ya. Terima kasih sekali. Saya sudah mengajarkan teknik batuk efektif. Semoga nanti Bapak Ibu bisa melakukan setiap hari supaya nanti bisa lancar jalan pernafasannya, supaya bisa keluar dahaknya seperti itu. Baik, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat. See you next time.